mang kai sha lama botun cha khorang baksha yapri bothan cha tini o chini o tini chini nai phai phansa da shen khosa di sropsa unu gei de lai nai sabo hani besa imang chini kaisa sini mung sini kaisa chini ya pi baksha joto tipra sha hapung hatai phano bokho gei mano rke joto no fan lai phago phano hor machung mano hansa kenunga pai siti ngai tong khenung Tipra baca sidi ngai tong khenung Tipra angko sidi ngai tong khenung Tipra pan maju fighting oh joto Tipra